حي على الفلاح. نتفقه والعلم يقين، المسلم هذا مذهبه كي ينجو في يوم الدين. Шайх, кийрахь долчу беран тӀера магӀар сахь даккхар ваджиб дуй? Кийрахь долчу беран тӀера магӀар сахь даккхар ваджиб дац, хӀунда аьлча хьадисехь деана, зимчунна, воккхачунна, стагана, зудчунна, маьршачунна, лайна тӀехь ду магӀар сахь даккхар аьлла. Оцу хьадисехь кийрахь долу бер хьахийна дац. Ӏусман бин Ӏаффанца кийрахь долчу беран тӀера магӀар сахь доккхуш хилла ду, оцу Ӏусман бин Ӏаффана тӀаьхьавазар дуьхьа кийрахь долчу беран тӀера магӀар сахь даьккхича дика хир ду, амма ца даккхарх цхьа а къа долуш хӀума дац, я ваджиб дац. وإذا لم يخرج فلا شيء عليه. حتى نكون الأقرب إليكم، تابعونا على موقعنا الإلكتروني، كما نسعد بتواصلكم معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك.